Baga bigatyo, grade 3? Kumusta kayo matubing? Naimbag man, ubing? Tata, tamatdar kayo man amin? Tapan tayo nga kararap? Tinaga ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Manakabali nga Diyos mi, iibkas mi, ti panagyaman mi kayan ka, iti salaknip, ken karadkad nga impaay mo kada kami, ingga iti nga oras. Sabay kumata agtultuloy dagita a bendisyon, tapno agbaligi kami kadagiti amin nga aktibidad nga maipasango kada kami iti inaldaw a panagbiag mi. Tulungan na kami kadagiti kasapulan ni, kabayatan, ti panagagal ni, tapno mairampas mi, an anan-anay iti obligasyon mi. Amin dagitoy adawdawat ket panagyaman mi, sipako kumbaba nga dawaten mi baiten tinagan mo Apo mi Diyos. Amen. Mabalik kayo nga tugawan, ubing. Ubing, siya sino iti saan na sumurag tata? Nasiyaan mo, amin kayo kat sumurag. Iti kalman, kat napagadalan nyo iti naduma-dumang nga timok iti ay ayo. Tapno makita nga ingga na tata kat nalagip yu pa'y iti napagadalan kayo iti kalman, adda iti pagkagko kinyayo nga naduma-duma nga timok iti ay ayo. Iti masapal yu laeng nga aramaken ket ibagayo dagiti nagan iti ay ayo na baba iti timok nga mangengyo. Natarasan nyo, ubing? Anya iti timok iti ayo nga nangegyo. Nalaing pusat iti kimbagi ay jay nga timok. Ay to'y man. Nalaing daytoy met ket aso. Ay to'y man, ubing. Nalaing bilit iti kimbagi ay to'y nga timok. Ay to'y man. Nalaing pato iti kimbagi ay to'y nga timok. Ay to'y man nga maudi nga timok. Nalaing baka ti kimbagi ay to'y nga timok. Nalaing kayo amin, ubing. Ubing, sakbay tayo nga agudi iti adalan, basaan tayo pa'y dagiti panggap tayo at tanghalan. Una, naikideng iti taros iti nagnanaan. Pangduwa, bungayon dagitoy ay ayo na baba iti nagnaalanda. Talo, urnusan dagitoy ay ayo na baba iti panag ng naulanda. Natarusan nyo amin, ubing? Nalaing, tipatag tayo met, iti adal tayo nga aldaw, ket ikan amin, iti patag, kadagiti ay ayo nga impaay ti Diyos tayo. Apay kaya tiyong agkansyon? Nasiyaan mo, ubing! At ta, iti kansyonan tayo ket dagiti bilit nga agtay daya. Amo yung nga kansyonan daytoy, ubing? Nalaing, agkansyon tayon! Ako maanak man balik
dako nga naduma-duma nga ladawan, kat ibagayo no anya iti makitayo iti ladawan. Natarusan niyo, ubing? Nalaing ay toy nga umuna nga ladawan. Anya iti makitayo nga ay ayo. Nalaing pato. Anya pay. Nalaing tuka. Anya pay ubing. Sida. Nalaing. Anya pay ubing. Tuwato. Nalaing. Nalaing kayo amin ubing. Ito'y basaw. Wenno jay English ket pan adto makitayo nga pato, tuka, sida, tuwato, ket aduma-duma pay nga ayo. Ay ito sumarong mga ladawan. Anya iti makitayo nga naduma-duma nga ayo. Nalaing baboy. Anya pa yung bing? Kalbing. Nalaing. Anya pa yung makita yung bing? Manok. Nalaing. Anya pa? Baka. Nalaing yung bing? Anya pa? Pusa. Nalaing. Anya pa yung bing? Karnero. Nalaing. Dito yung mat nga lakog wenno jay English ket farm nakikita tayo iti baboy, kalding, manok, baka, pusa, ket karnero. Daytoy man nga pangtalo nga ladawan. Anya iti makitayo nga naduma-duma nga ay ayo. Nalaing. Leon. Anya pay? Elepante. Anya pa yung bing? Giraffe. Nalaing ubing. Anya pay? Zebra. Nalaing. Anya pay? Hippopotamus. Nalaing ubing. Anya pa ni makita yo? Bilit. Nalaing. Anya pa yung ubing? Nalaing. Tigre. Nalaing kayo ubing? Ay ito'y mat nga pang-udi ket bakit. Wenno jay English ket forest. Ado iti makita tayo nga leon, elepante, giraffe, zebra, hippopotamus, bilit, ket tigre. Tatta, ket kital tayo manen dagitoy nga ladawan. Ubing, anya iti maibaga ken mapanunot yo iti basaw, lapok, ken bakit. Nalaing. Nalaing ubing. Dito'y basaw, lapok, ken bakit, ken dito'y agbalbalay no haanmat ket agnanaed dagitoy ay ayo. Ken daytoy ket panpanaganan nga habitat. Ay toy nga naduma-duma ngay ayo ket sabsabali iti pagbalbalayan da. Gamin agsabsabali met iti kasapulan iti tunggal maysada. Kas pangarigan Jessida, mabalin nga ta magdiag isuna di jay lapok o farm ken awan ganun na. Adin no nga ta mabalin nga apan Jessida kat no mabiyag.
Nalaing, jay ganong, wenno, basaw. Jay pusa nga ta ubing, mabiyag nga ta jay pusa na og balay isuna jay ganong, wenno basaw? Haan, adin numan mabalin agyan jay pusa. Nalaing, jay lapog, wenno farm. Nuliyon man ubing, adin numan agyan, nuhaan mo't agnanaad itiliyon. Nalaing kayo ubing, jay liyon, kat nagnanaad, jay bakit, wenno forest. Kasanuman, nupagpong, adin numan mabalin nga agnaad isuna. Nalaing ubing, ti pagong, kat nagnanaad iti danong. Ngam, mabalin mo't nga mabiyag iti pagpong no nagjay isuna bakit. Ubing, natarasan yo ayan no ad-adin no nagnanaad dagiti ay ayo. Nalaing kayo amin ubing. Anya iti awag na iti pagnanaadan wenno panagbalbalayan iti ay ayo. Nalaing, habitat. Adda ti inted ko nga tallo nga mabalin nga pagnaadan ng pagbalayan iti ay ayo. Anya daytoyen? Nalaing, basaw. Anya pay? Nalaing, lapog. Anya pa'y ubing, di pangtalo. Nalaing, bakit? Nalalaing kayo, ubing. Ubing, sabing no mabaling agnaad iti baboy. Nalaing, ijay lapog. Kasanuman, to elefante. Nalaing, bakit? Nalaing kayo ubing, no pato man, andin no agnanaad ti pato. Nalaing, ijay basaw, kan mabalin mat ti lapog. Ubing, siya sino ditoy iti adda iti ipatpatag wenno alaga na nga ayo. Ipatpatagyo kadi aya dagitoy ngay ayo. Wen, kasano yung nga ipatag dagitoy ayo? Nalaing, ikan tayo iti patag dagitoy ayo. Gamit dagitoy ket gapo amin kini ako tayo. Ket dagitoy ay ayo ket makaited met iti tulong kanya tayo nga tattao. Natarusan niyo amin ubing? Nalaing, tattao ubing? Kitaan tayo man no at dumatlaang pinatarusan nyo iti na pagadalan tayo kata. Adda iti aktibidad nga arimidan tayo. Nga panaganan iti ikabida jay pagyanat. Nalakalang ay toy nga aktibidad. Mga parangak iti na dumaduma nga ladawan iti ay ayo. Tata, ikagayulaang dagiti ayo no adin no iti gusto nga pagyananda. Agapan nun basaw, lapog, wenno, bakit? Natarusan nyo, ubing? Nalaing. At taubing ay jay sida. Adin no agnanaad iti sida. Ito'y basaw, lapog, wenno bakit?
no agnanaed iti manok. Nalaing ito'y lapog. Ay ito'y manubing baka. Adino agnanaed iti baka. Nalaing ito'y lapog. Daytoy man elepante ubing. Adino agnanaed iti elepante. Nalaing bakit. Ay to'y man ubing pato. Adino agnanaed iti pato. Nalaing basaw wenno lapog. Daytoy man pag-o. Adino agnanaed iti pag-o. Nalaing jay basaw wenno bakit. Ay to'y man leon. Adino agnanaed iti leon. Nalaing ijay bakit. Ay to'y man kape. Adino agnanaed iti kape. Nalaing ijay basaw. Ay to'y man unggoy. Adino agnanaed iti unggoy. Nalaing ijay bakit. Maudi. Ay to'y man kalding. Adino agnanaed iti kalding. Nalaing ijay lapog. Ubing mabalin niyo man nga iwar dagiti papel ken lapis kaadda iti pagsubok nga masapolyo nga sagutan tapno makita no adda matlaeng iti natawasan nyo iti nagadalan tayo at tanga aldaw. Iti masapolyo nga aramiden ket isurat laeng dagiti gusto nga panagnaadan iti naduma-dumangay ayop agapan no basaw, lapog, wenno bakit. Natarusan nyo, ubing? Nalaing! Jay umuna. Dinno agnanaed iti pusa. Nalaing ijay lapog. Panginduwa. Dinno agnanaed iti sida. Nalaing basaw. Pangtalo. Adinno agnanaed iti leon. Nalaing bakit. Pang-upat. Baka. Adino agnanaed iti baka. Nalaing lapog. Pang-lima. Kalding. Adino nagnanaed iti kalding. Lapog. Nalalaing kayo aming ubing. Iti aramatan nyo, ijay balayo, ket ag-drawing kayo iti maysa nga kay kayatyo nga ayo, ket isurat yo jay baba di papel no adino nga nagnanaed jay ayo nga na-drawing yo. Natarusan nyo, ubing? Nalaing! Nalaing kayo, amin ubing. Ado aya, itinatarusan niyo, dagiti inadal kayo tatangal daw? Nalaing! Pinirni tayo nga panpanunutan, nga ikan, itipatag, dagitoy ay ayo, gamit, dagitoy ket gapo amin kini Apo Dios. Ket dagitoy ngay ayo ket makaitudmet ititulong kanya tayo nga katao.
Natarusan niyo, ubing? Nalaing. Ay to'y nga roden, iti kalpasan na, iti adayon tayo. Nasumarunumanan, ubing.